Helo, Llywelyn ap Gwilym ydw I, awdur Llyfr Du Cymru Fydd. A fel bach o cyflwyniad, dwi'n byw fan hyn yng Nghaerdydd ar hyn o bryd, ond un o'r Cymru Llundain ydw I yn greiddiol. Ges I fy eni fan hyn yng Nghaerdydd, ond ges I fy magu yn Llundain. Felly es i'r ysgol fyna, yr ysgol gynradd a'r ysgol uwchradd. Es I ffwrdd i'r prifysgol I Rhydychen wedyn fan hyn am blwyddyn yng Nghaerdydd, a wedyn nes I nôl yn syth I gweithio yn y ddinas. Felly, llwybr eitha tebygol I un o'r dosbarth canol Llundain. Ond nes I ffeindio fy hunain yn fy 30au, gyda swydd da, ond yn gweithio oriau hir, a gyda teulu ifanc. Ac o'n I jyst ddim yn gweld nhw, ond y bai ar y penwythnos. O'n i'n gadael yr gwaith cyn iddyn nhw deffro, a o'n i'n cyrraedd yn ôl o'r gwaith ar ôl I nhw mynd i'r gwely. A nes I dechrau meddwl am beth sy'n bwysig I fi. A nes I dechrau meddwl am pethau fel arian neu amser efo'r teulu, pethau neu perthnasau. A hefyd nes I dechrau meddwl amdano faint mor ffodus dwi wedi bod. Oherwydd y gwaith galed o fy rhieni fi, dwi wedi cael bywyd neis, dwi wedi mynd I ysgolion da, dwi wedi cael cyfleoedd a dwi wedi cael profiadau wych. A nes I dechrau meddwl am pa fath o cyfleoedd a profiadau oedd fy ngwraig a fi mynd I bod gallu ni rhoi I ein teulu ni ac I ein plant ni. Achos hyd yn oed gyda swydd cymharol dda, mae byw yn Llundain yn anodd iawn, yn enwedig gyda teulu. Felly, wnaethon ni'n meddwl amdano hwn, trafod amdano hwn, a wnaethon ni'n gwneud y penderfyniad I symud yn ôl I Gaerdydd. A nes I parhau I meddwl amdano'r pethau yma, ond hefyd nes I dechrau meddwl amdano'r sefyllfa presennol yng Nghymru, a'r ffaith mae pethau yn anodd iawn I llawer o bobl sydd yn byw yng Nghymru y dyddiau yma. A nes I dechrau meddwl amdano sut all pethau fod, ac amdano sut I mynd o fan hyn I fanna. A nes I dechrau ysgrifennu hwn I lawr I fi fel rhywbeth personol I dechrau, achos o'n i'n dod yn mwy amlwg yn ymydiad dros annibyniaeth, a o'n I eisiau gael ateb da pryd o bobl yn gofyn I fi pam o'n i'n cefnogol o annibyniaeth. Ond wedi ysgrifennu lawr, o'n i'n meddwl bydde fe'n rhywbeth da I gael I cyhoeddi, a diolch i'r Lolfa am cyhoeddi achos o'n i'n gobeithio os oedd bobl yn darllen y llyfr, bydde fe'n dechrau sgwrsiau amdano'r fath glad ni eisiau byw mewn. Felly dyna o ble mae'r llyfr yn dod a dyna ble mae'r sgwrs yma'n dod. Felly, na I siarad tim bach amdano'r sefyllfa presennol yng Nghymru, na I siarad tipyn bach amdano y sefyllfa sy'n bosib yn y dyfodol, a hefyd na I siarad amdano y ffordd mwyaf amlwg yn fy marn ni o mynd o fan hyn I fanna. Mae angen Cymru newydd, nid yw'r sefyllfa bresennol yn ddaliadwy. Mae Cymru'n wlad gyfoethog, ond mae ei phobl yn byw mewn tlodi. Ein bod yn rhan o'r bumed economi fwyaf yn y byd, mae chwarter o'n bobl yn byw mewn tlodi. Mewn rhai ardaloedd mae cyfran y plant sy'n byw mewn tlodi yn un o bob dau. Mae cynhyrchiant Cymru, fel o'i mesur gan ychwanegiad gwerth crynswth y pen, yn llai na 3 chwarter cyfartaledd y Deyrnas Unedig, tra bod cynhyrchiant Dinas Llundain 40 gwaith yn fwy na'n rhanbarth dlotaf Ynys Môn. Mae Cymru yn allforiwr net ar ynni, ond mae cymunedau'n byw mewn tlodi tanwydd. Mae'n disgwyliad einios yn gostwng. Mae'r gyfradd hunanladdiad yn cynyddu yn enwedig ymysg bobl ifanc. Mae'r Deyrnas Unedig yn methu Cymru, ac mae Cymru yn methu ei dinasyddion. Nes I ysgrifennu'r llyfr yma, nes I ysgrifennu'r geiriau yna, yn diwedd 2019 a dechrau 2020. Felly cyn I coronavirus gael effaith mawr ar bobl. A mae wedi gael effaith anghyfartal iawn ar bobl tlawd, bobl hen a bobl sâl, yn union y fath bobl sydd gennym ni yng Nghymru. Ond nid yw'r sefyllfa yma yn anochel, gall pethau bod yn gwell. Mae GDP y pen yng Nghymru tua'r un lefel ag y mae yn Sbaen, enghraifft. Mae yna cyfartaledd o gyfoeth yng Nghymru tua'r un fel gweddill y Deyrnas Unedig.
Felly pam mae pethau mor anodd? Wel, yr ateb syml, ond yr ateb gywir yw oherwydd da ni'n darn o'r Deyrnas Unedig. Fel darn o'r Deyrnas Unedig, da ni ddim yn gweld llawer o buddsoddiad. Mae rhan fwy o'r buddsoddiad yn mynd i Llundain a gweddill y de dwyrain o Lloegr. Mae'r Llywodraeth yn San Steffan yn anwybyddu y rhanbarthau a'r gwledydd eraill yn y Deyrnas Unedig. Hefyd, mae'r Deyrnas Unedig yn un o'r gwladwriaethau mwyaf neoryddfrydol yn y byd. Mae pawb yn cystadlu gyda pawb arall. I gael enillwyr, mae angen bobl, a rhan fwy o bobl i dweud y gwir, i colli. A mae pethau'n mynd yn waith. Mae anghyfartaledd yn cynyddu, mae lefelau o anghyfartaledd yn mor uwch a ni wedi gweld erioed. A mae tlodi yn cynyddu. Fel nes i dweud, mae 1 mewn pob 4 o ein bobl yng Nghymru yn byw mewn tlodi. Felly mae angen i pethau newid, ond y cwestiwn yw, pam nawr? Pam fydd pethau newid nawr neu yn y blynyddoedd i dod? Wel, mae yna siawns o argyfwng cyfansoddiadol. Pryd chi'n edrych ar yr Alban, mae nhw'n gorymdeithio tuag at annibyniaeth. A pryd chi'n edrych dros y môr Iwerydd tuag at yr Iwerddon, mae mwy a mwy o bobl yn siarad amdano a dino. Ond hyd yn oed os mae pethau'n llai dramatig, pryd chi'n edrych ar yr etholiadau yn gynharach y blwyddyn yma, mae yna 3 ffyrdd lywodraeth wahanol ar yr Ynys Prydain. Yn yr Alban, mae yna llywodraeth sydd yn anelu tuag at annibyniaeth. Yn Lloegr, mae yna llywodraeth o'r adain de, ac fan hyn yng Nghymru, mae yna llywodraeth o'r chwith. Ac yn yr etholiad yna, oedd 2 mewn pob 3 pleidlais yn pleidleisio dros bleidiau o'r chwith. Felly mae'n edrych fel bydd pethau yn newid, naill yn fawr neu yn llai, ond yn newid dros y blynyddoedd nesaf. A mae hynny'n atgoffa fi o geiriau Milton Friedman. Dim ond argyfwng, gwirioneddol neu ganfyddedig sy'n achosi newid go iawn. Pan fydd yr argyfwng hwn yn digwydd, mae'r camau a gymerir yn dibynnu ar y syniadau sydd ar gael. Dyna, yn fy marn i, yw ein swyddogaeth sylfaenol. Datblygu dewisiadau amgen i'r polisïau presennol, eu cadw'n fyw ac ar gael nes bydd yr amhosib yn wleidyddol yn dod yn anochel yn wleidyddol. Felly mae Milton Friedman yn sôn am syniadau a polisïau, ond beth am y sylfaeni? Pa canlyniadau ydyn ni'n anelu at? Wel, dwi'n meddwl mae yna 3 gwerth sylfaenol, sef tegwch, democratiaeth a chymuned. A nid jyst 3 gwerth sylfaenol i ni fan hyn yng Nghymru, ond dwi'n meddwl os ych chi'n gofyn bron pawb, neu bron unrhyw un ledled y byd, bydden nhw'n dweud mae well gwlad teg na anheg, well gwlad democratic na andemocratic, a gwell gwlad cymdeithasol na anghymdeithasol. Felly beth am i ni mynd trwy y 3 gwerth sylfaenol, neu'r 3 gwerth normadol, un ar ôl y llall? I dechrau, tegwch. Nid yw cydraddoldeb yn ymwneud â sicrhau canlyniadau neu cyfle cyfartal. Mae'n amhosib i sicrhau canlyniadau cyfartal pryd mae pawb gyda cryfderau wahanol. A mae loteri yn rhoi cyfle cyfartal, ond nad ydy hynna'n swnio fel ffordd dda o wneud pethau. Na, mae tegwch yn ymwneud a sicrhau nad oes neb yn gael ei trin yn wahanol am unrhyw rheswm amherthnasol, ac yn sicrhau mae gan pawb hawl cyfartal i'r dulliau sydd angen i byw bywyd da, bywyd llywyrchus, sef y dulliau materol, dulliau cymdeithasol a dulliau diwylliannol. Yn ail, democratiaeth. Beth yw democratiaeth? Wel, nad ydy democratiaeth yn pleidleisio unwaith bob 5 mlynedd dros ein senedd ni. A i dweud y gwir, nid ydy democratiaeth yn pleidleisio 2 waith pob 5 mlynedd am ein senedd ni a hefyd am y senedd yn San Steffan. Dwi'n sôn am democratiaeth wir gyfranogol. Felly ble mae pawb yn cymryd rhan yn y penderfyniadau sy'n effeithio arnyn nhw. Mewn gwirionedd, na fydd pawb yn cymryd rhan mewn pob penderfyniad, ond gall pawb. Dyna'r peth pwysig, y gallu. Bydd rhai bobl yn meddwl mae hwn yn rhy utopaidd neu yn rhy anodd i wneud yn y byd go iawn. Ond mae yna enghreifftiau ble mae hwn
wedi gweithio a ble mae fe yn gweithio. Yr enghraifft gorau yw Ryshafa yn Kurdistan yn fy marn i. A beth am y trydydd gwerth, cymuned? Mae Cymru'n llu o gymunedau. Mae pethau'n ein gwahanu ni, ond hefyd mae pethau'n tynnu ni at ei gilydd. Weithiau gall gwerth cymuned droi'n eitha tenau, ond hefyd weithiau fel yn ystod y cyfnod Covid, mae gwerth cymuned yn troi'n gryf. Mae Bell Hook yn sôn am cysyniad o cariad, pryd mae hi'n sôn amdano bobl a cymunedau yn cydweithredu gyda'i gilydd. Ac i defnyddio geiriau Dave datblygu, pan mae'r teimlad o cariad yno, mae bywyd yn werth parhau. Felly, yn y llyfr, dwi'n ysgrifennu am drefn gymdeithasol wleidyddol a drefn economaidd, dwi'n sôn am polisïau ac yn y blaen, ond mae popeth yn anelu at gyflawni'r tri gwerth normadol hyn, y tri gwirebau. Yng Nghymru fydd gan bawb hawl cyfartal i'r dulliau materol, cymdeithasol a diwylliannol sy'n angenreidiol i fyw bywyd llywyrchus. Bydd gan genedlaethau'r dyfodol o leiaf yr un hawl ar genhedlaeth bresennol. Yng Nghymru fydd gan bawb hawl cyfartal i'r dulliau angenreidiol i gymryd rhan ystyrlon mewn penderfyniadau sy'n effeithio ar eu bywydau. Yng Nghymru bydd pobl yn cydweithredu gyda'i gilydd oherwydd ymrwymiad gwirioneddol i les bobl eraill, a'r ymdeimlad mae dyna'r peth iawn i wneud. Felly, mae gennym ni'r gwirebau. Da ni'n gwybod pa gwerthoedd yw'r rhai pwysicaf i ni fan hyn yng Nghymru. Nawr mae jyst angen i'r Llywodraeth cyflawni'r polisïau sy'n gyflawni y fath glad rydyn ni eisiau byw mewn, y fath glad dyn ni wedi bod yn sôn am. Ond mae hwn heb digwydd, a na fydd e'n digwydd, sy'n dod â fi at annibyniaeth. Na fydd y status quo yn gyflawni'r fath glad, mae angen newid cyfansoddiadol. Pan chi'n edrych ar y Llywodraeth yn San Steffan, neu'r Blaid Lafur yn y Deyrnas Unedig, neu hyd yn oed yr etholaeth yn Loegr, mae'n amlwg maen nhw eisiau rhywbeth wahanol i ni. Tegwch, democratiaeth, teimlad o gymuned, dwi'n yn siŵr. Mae'r Deyrnas Unedig yn un o'r gwladwriaethau mwyaf neurifrydol o gwmpas. Mae fe wedi adeiladu ar anhegwch. Mae fe ddim yn democratig iawn, a mae'n mynd yn llai a llai democratig pob dydd gyda'r Llywodraeth dyn ni gyda reit nawr. Ac oherwydd hynny, does dim llawer o bwysau ar teimlad o gymuned. Felly beth am datganoli? Wel, i fi, mae'n wneud gyda ble mae grym yn eistedd. A gyda datganoli, mae grym dal yn eistedd yn San Steffan, a mae fe'n gael ei benthyg allan i ni fan hyn yng Nghymru. Ond y problem gyda gael benthyg grym yw mae'r pwerau gallu gael eu cymryd i ffwrdd o ni ar unrhyw adeg, fel dyn ni'n gweld reit nawr gyda'r Internal Markets Act. A mae'r un peth gyda federaliaeth. Eto, pryd chi'n dod lawr iddo fe, mae'r grym yn eistedd i ffwrdd o Gymru yn San Steffan. Felly dyna pam mae angen annibyniaeth, felly mae'r grym fan hyn yn Nghymru. Ond mae angen mwy na annibyniaeth, mae angen annibyniaeth wir. A pryd dwi'n sôn am annibyniaeth wir, dwi'n meddwl datganoli grym lawr i'r lefel isaf bosib. Felly nid jyst i ein gwleidyddion yn y bai, ond felly mae pŵer yn eistedd gyda'r Cymru, gyda pobl Cymru. Os mae pŵer yn eistedd gyda'r bobl, wedyn wrth gwrs, maen nhw gallu cymryd rhan yn y penderfyniadau sy'n effeithio arnyn nhw. Os mae yna pethau sydd yn effeithio mwy na jyst nhw, mwy na jyst ein cymuned nhw, wel, maen nhw gallu benthyg hynna nôl i'r lefel uwch. A fydd rhai pethau yn cael ei dewis ar lefel y cenedl, wel mae hynna'n iawn. Mae bobl gallu benthyg y pŵer i wneud hynny. Ond y peth bwysig yw, mae'r pŵer yn eistedd, mae'r grym yn eistedd gyda'r bobl. Mae fe ddim yn eistedd gyda'r Llywodraeth yn y bai. Felly, oes angen annibyniaeth? Oes angen i ni ennill annibyniaeth? Wel, ie a na. Ond i dweud y gwir, dyn ni gallu dechrau ymddwyn yn annibynnol reit nawr.
dyn ni gallu gwneud pethau i ein gilydd ac a'n gymunedau, fel dyn ni wedi gweld trwy'r cyfnod Covid. Dyn ni gallu trefnu cwmnïau cydweithredol, mae yna llawer o nhw o gwmpas y gwlad, efallai yr enghraifft gorau yw Cymru Bro Ffestiniog. A pryd mae yna rhywbeth o'i le, neu mae yna rhywbeth sydd ddim gyda ni, wel dyn ni gallu sefydlu pethau i'n ein hunain, fel papurau newydd neu fel banc. Wrth gwrs mae angen annibyniaeth i gwneud popeth, ond dyn ni gallu dechrau'r newid nawr, ac os dyn ni'n gwneud y pethau bychan y nawr, mae hwnna'n gwneud yn llawer mwy haws a llawer mwy tebygol o gwneud y pethau mawr pryd dyn ni'n ennill ein annibyniaeth ni. Felly hyd yn hyn, dwi wedi siarad amdano heriau i bobl a cymunedau yng Nghymru. Ond beth am y her fwyaf mae dynioliaeth wedi wynebu erioed, yr argyfwng hinsawdd. Yn syml, mae cyfalafiaeth yn lladd y blaned. Mae'r ffocws ar drwf economaidd uwchlaw popeth a phreifateiddio elw wrth gymdeithasoli colledion yr un pryd, yn yr achos hwn yn niwed drwy lygredd amgylcheddol, wedi arwain at yr argyfwng hinsawdd. Ac bod pobl ifanc y byd yn protestio ar y strydoedd, nid yw llywodraethau a chwmnïau'r byd yn gwneud digon i fynd i'r afael ar argyfwng hwn. Mae'r consensus ar gynnydd ein bod yn cyrraedd pwynt di-droi nôl, lle bydd y difrod mor fawr fel na fydd yn bosib roi stop arno. Ond mae'r rhai sydd mewn grym yn oedi. Nid yw newydd hinsawdd yn fater y gall unigolion ei ddatrys, ac ni ellir ei ddatrys ar lefel leol na chenedlaethol. Mae angen cydweithredu traws genedlaethol ac ymdrech gydlynol. Ond yn yr un modd ag y dylai unigolion barhau i wneud dewisiadau sy'n ystyried yr effaith amgylcheddol yn ei bywydau bob dydd, hyd yn oed os na fydd yr ymddygiadau hyn yn osgoi'r argyfwng ar ei pennau ei hunain. Dylai cenhedloedd hefyd wneud popeth o fewn ei gallu i fynd i'r afael a newid hinsawdd mewn modd un ochrog, i wir droi colli cynefinoedd ac i amddiffyn bioamrywiaeth. Bydd Cymru Fydd, un sydd wedi chreu ar y 3 gwerth normadol uchod, o reidrwydd yn cael effaith lai ar yr amgylchedd trwy fod yn gymdeithas fwy cyfartal. Mae gan wledydd mwy anghyfartal olion traed ecolegol uwch, maent yn cynhyrchu mwy o wastraff ac yn defnyddio mwy o ddŵr na rhai sydd yn fwy cyfartal. At hynny, bydd Cymru Fydd yn llawer mwy tebygol o ddeddfu polisïau sy'n achosi'r effaith leiaf bosib ar yr amgylchedd na Chymru sydd wedi chlymu i'r Deyrnas Unedig neo-ryddfrydol. Byddai Cymru Fydd yn canolbwyntio ar faterion sy'n bwysicach na thwf economaidd parhaus. Byddai'n sicrhau bod ei chyflenwad trydan yn gwbl adnewyddadwy a bod ei system fwyd yn lleol ac yn gynaliadwy. Mewn gwirionedd, trwy ddiffiniad, byddai'n rhaid i Gymru Fydd bod yn ganoliadwy yn ymgylcheddol gan mai un o werthoedd normadol Cymru Fydd yw y bydd gan genedlaethau'r dyfodol o leiaf yr un hawl i'r dulliau i fyw bywyd llywyrchus ar genhedlaeth bresennol. Felly nad ydy'r llyfr yma jyst yn llyfr am annibyniaeth. Llyfr amdano pa fath o bobl ydyn ni a pa fath o Cymru dyn ni eisiau byw mewn ydy e. Y pam. Mae annibyniaeth yw'r sut gallen ni cynhyrchu cymdeithas tecach, hapusach, mwy caredig i ni yng Nghymru. A mae hwn wrth gwrs yn bwysig. Ond hefyd, annibyniaeth yw ein gobaith gorau o chwarae rhan ystyrlon yn datrys yr argyfwng hinsawdd. Yr argyfwng mwyaf y mae dynoliaeth wedi wynebu. Felly, os mae hwnna'n swnio'n diddorol, a gobeithio mae fe'n swnio'n diddorol, mae'r llyfr ar gael trwy wefan y Lolfa neu yn eich siop llyfrau lleol. Byddai fi'n hoffi dweud diolch enfawr i fy nheulu fi. Hebddo nhw bydda fi ddim gyda'r amser i ysgrifennu fe a i dweud y gwir bydda fi ddim wedi dechrau meddwl am y rhai pethau dwi wedi ysgrifennu amdano yn y llyfr. A wrth gwrs hefyd bydda fi'n hoffi diolch i'r Lolfa am rhoi'r llyfr allan fyna a gobeithio bydd chi'n mwynhau darllen e. Diolch.